Siang Google. Siang lo udah. Kau awak tanya cile dengan Google. Patang kan lah awak tanya suku Tanjuang. Kini awak tanya lo suku Caniago le Google. Ciri-ciri suku orang Caniago tu. Orang Caniago banyak nan hebat-hebat, banyak nan jadi pejabat, anggota dewan, politikus, artis, olahragawan, pengusaha sukses dan aktor internasional serta cewek nyobu di semok-semok dan montok. Hebat lo mana Google. Hebat lo ya. Salah satu orang Caniago nan jadi aktor besar adalah Jackie Chan dan Amitabh Bachchan, dan orang Caniago nyobo di montok-montok karano sesuai jo namo nyobo di Caniago. Itu orang Caniago yang paling buruk ada nak Google. An buruak ado pulo yaitu Alex Tri Caniago. Kini kalau orang Jambak bak lo Google. Jambak adalah namo buah jambak banyak manganduang aiya. Jambak ko adonan mani adonan masam. Mani nyo manyalinok asam nyo manyari. Antahlah den kurang tahu, tapi udah batanyo. Tantu den jawab, jawaban den suko-suko hati den. Yan banyak protes waang. Yo jangan bawa awaang yo. Bau dah ke lah ada bangsa muk dan bawa anu dalam mak ya. Lama dengar orang wak. Itu urusan denah kodak sanang waang usah ang batanyo. Nah tu pokok ujian sehari kalau nyoba lek. Wah. Antahlah, mungkin jambak ko manganduang aiya. Makonyo satiok urang jambak baralek pasti hujan itu manurwik den, manurwik waang tasarah. Lek akurat berita tu. Dia sasa baca-baca saya jauh-jauh. Antahlah, ko akurat ko ka indak tugas den hanyo manjawek. Bana atau salah dak den pikian banado. Urang jambak banyak nan mani-mani jo kame, tapi ado pulonan masam-masam urang jambak ko hebat-hebat adonan jadi pengusaha, politisi, musisi, tentara, polisi, anggota dewan dan artis. Jadi malah. Itu kan suku Jambak nak. Kini kalau suku Kutianyi apa lo juga? Balo ciri-ciri yang suku Kutianyi itu lah. Urang kuti Anyia banyak nan babaun sesuai jo namonyo. Anyia adalah baunan menyengat contoh ikan. Urang kuti Anyia banyak nan tersohor terkenal dima-dima. Babaun disiko pengertiannya terkenal dan disegani urang banyak. Udah kebayang orang lucu lah. Siap pulonan kabangi kawaden. Urang kuti Anyia nyo indak pambangi do. Para bo iyo. Oh babaun itu. Babaun artinya kok terpandang deh. Termasur kan. Termasawu kecil orang lah. Terus kini Sikumbang le. Suku Sikumbang lu baalot lah. Urang Sikumbang banyak nan hebat-hebat, banyak nan jadi pejabat, teknokrat, pengusaha, anggota dewan, aktor dan artis serta penyanyi. Kumbang adalah penghisap madu bungo. Kumbang acok main di taman-taman. Mungkin Sikumbang ko berasal dari namo pangangek, labah atau kumbang. Kumbang pun banyak macamnya. Ado kumbang putiah kaki, kumbang cirik, sampai kumbang-kumbang di taman jangan kau merayu. Ada lo kumbang-kumbang di taman, semua lagu na kumbang-kumbang di taman jangan kau merayu gitu. Di Kutianyi Allah, Sikumbang Allah, Tanjuang Allah, Caniago Allah. Kini Piliang le, Piliang. Bak lo ciri-ciri suku Piliang lo. Suku Piliang terkenal santiang-santiang. Banyak orang Piliang nan jadi pejabat dan duduk di pemerintahan dan menjadi wartawan, pengusaha, manggaleh, anggota dewan, artis terkenal dan menjadi bupati dan gubernur. Kin Piliang ko suku nan paling banyak di antara suku-suku lain. Karano namonyo Piliang, artinya piliah deang. Jadi mungkin waktu zaman dulu orang mamiliah suku ikonan paling banyak karano bebas mamiliah nan mataragak. Pilih deang itu secara asli ya. Kurang tahu lo denyo. Mungkin Piliang ko sukunan paling banyak di antara suku-suku lain. Karano namonyo Piliang, artinya piliah deang. Jadi mungkin waktu zaman dulu orang mamiliah suku ikonan paling banyak karano bebas mamiliah nan mataragak. Akurat Google, le akurat informasi ko berang orang kau. Antahlah, ko akurat ko ka indak tugas dan hanyo manjawek. Bana atau salah dak dan pikian banado. Tu cik Google kan Piliang sudah tu koto lah koto. Suku koto balo ciri suku koto.
Suku Koto mungkin berasal dari bahasa kota. Zaman dahulu mungkin orang Koto ko tinggal di kota. Orang nan tinggal di kota biasonyo pemikirannya agak maju sangenek, hebat dalam manggaleh dan hebat dalam pemerintahan. Serta cewek-ceweknya manih-manih dan cantik-cantik. Laki-lakinya gaya-gaya karanonyo tinggal di kota. Banyak banatanyo ang mah muak den. Ya pi batanyo biasa sih na Google. Kasya ka batanyo kada ka Google. Google nya merah-merah. Tapi Google sumber informasi. Itu wajar lah batanyo. Yo udah batanyo setarui, balianlah den teh pucuk gacie. Kopi tih daka udah agiah indak malah. Maota karyang sajo, udah pilik bana. Hah? Jadi. Oke, untuk sementara itu saya dulu atanyon. Aja bosan-bosan nak Google, kok abatanyo bisu beli Tapi aku bertanya ke Google kasih aku bertanya lagi itu. Yolah samo-samo udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Google. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.